Hola a todos, somos Oscarita. Gracias por ver nuestro primer vídeo. ¿Dónde estamos? Si quieres descubrirnos, no dejes de seguirnos. ¡Vámonos! Baby, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come. Los que vivimos en Huesca tenemos un gran privilegio, estar rodeados de esta magnífica naturaleza. Aquí nace el río Guarda. Está compuesto por un conjunto de manantiales con una agua cristalina y una calidad excelente. Tenemos Pedro Jiménez, la Fuente Alta, Media, Baja y la Natividad. Os vamos a mostrar un poco de la Fuente Alta, que está espectacular. Y más después de estos días que su entrada ha reventado por los fuertes vientos. Mirad qué chulería. If you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Esta la Fuente Alta, la verdad es que es una chulería. No tiene tanta agua como hace 2 días cuando reventó, pero la verdad es que es un lujo poder verla con agua, porque solamente varias veces al año se puede ver así. Como antes ha dicho mi madre, la Natividad es la que le da el agua a la piscifactoría de Huesca para criar a las truchas arcoíris. Oye Daniela, tengo una idea, ¿por qué no vamos a pescar? Muy buena idea, Lucía, ¡vamos! Sí. Una, dos, tres. ¡Ayúdame! ¡Venga, ayuda! ¡Una! ¡Vamos, vamos! ¡Tírale, tírale, Lucía! ¡Tírale! ¿Dónde está? ¡Otra! ¡Va a comérselo! ¡Mira, Rana! ¡Rana, uno va a comerse! ¡Ah! ¡Ay, el pece! ¡Alguien venga a mi boca! Jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, ¿Os gusta este árbol? Pues otra de las maravillosas cosas que tiene esta tierra, que son las secuoyas. Un árbol centenario. Estos son pequeños, pero otro día enseñaremos los grandes que hay. Y mirad lo que hemos pescado. Las truchas arcoíris. Mira, Lucía. ¿Por qué son arcoíris? Porque tiene un color rosa y ¿Y ahí algún? como un dorado. Un dorado. Ya tenemos la comida para mañana. ¿Qué vamos a comer mañana? ¿Lata de qué? De trucha. Muy bien. Está viva todavía. Está viva todavía. Bueno, Nos la llevamos. nos la llevamos. Adiós a la piscifactoría. Nos vamos a otro sitio. ¡Vámonos!
qué hambre nos ha dado la trucha, ¿eh? ¿Queréis merendar? Sí, ¿Qué se oye? ¿Vamos a verlo? sí. Vamos. En mi casa vive un tipo que me manda, que me corrige, me ordena y me torea, pero me da un abrazo y me gana. Me quita el partido y me pone unos cartones de una esponja que vive bajo el agua. Se sienta en mi sillón, dibuja en el colchón. Efectivamente vivo con la divina adivinanza. Disfruto de cada segundo suyo. Me reta porque sabe que va a ganarme. Mientras que sigue creciendo, verle correr me da miedo. Es que es tan tierno el matador. Me hace reír, va de serio, diminuto caballero. Esto aún no lo sabes, pero querrás igual que hoy. Te quiero yo. Capitán Tapón. Te quiero amarte, capitán Tapón. ¿Qué sabes tú? ¿Qué es amor? ¿Qué sabes tú? Mi Robinson. Te cortas así. Yo soy quien sangra. Yo soy tu esposa. Qué pena que se nos haya ido la luz del sol. Nos vamos a despedir en otro de los sitios emblemáticos de Huesca, que es el pantano de San Clemente. Esperamos que os haya gustado este nuevo vídeo. Mamá, ¿dónde vamos a hacer el próximo vídeo? Camina como un leoncito reinando en la sabana. Le gusta hacerte un guiño y mojar pan en la salsa. Efectivamente vivo con la mismísima esperanza. Disfruto de cada segundo suyo. Me reta porque sabe que va a ganarme. Mientras que sigue creyendo, verle crecer me da miedo. Pero es que es tan tierno el matador.